Bismillah, elhamdülillah, salatu vesselamu ala Resulillahi ve ba'd. Allah'ın ululuğuna, büyüklüğüne hadislerden delildir. Birinci de hadisin teması arştın üstündeki Allah'ın aldığındaki kitap. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aytdı. Bu hadis İmam Bukhari'de 7453, İmam Müslim'de 2751 hadisler. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aytdı. Allah halk-halayıkты jaratkanda özünün aldığındagı arştın üstündögü kitabine menin ırayımım açuğumdu jеңди dep жазıp koydu. Allah arştın üstünde деген сөздү өзүнүн акылына батыра албагандар айтат. Сен Аллахка место көргөзүп атасың дешет да. Аллахка место көргөзүп болбойт дешет. Ал биз көргөзбөй атабыз анычы. Аны Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям айтып атат да. Ошолорго мисалы үчүн биз Аллах арштын үстүндө ыйман келтиребиз. Ушу сөзүбүздү жактырбагандар Lauhul Mahfuz kayakta dep soru verilse, Lauhul Mahfuz. Bu Allah'ın taqdir kitabı da, alamdardın taqdiri жазылган kitap Lauhul Mahfuz'da. Oşol kayakta dep soru verilse, Allah özdörü arştın üstünde de cevap verecek. Lauhul Mahfuz kayakta dep soru verse, arştın üstünde de cevap verecek. Yani Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ne dedi? Allah halk halayıkты jaratkanda özünün aldığındagı arştın üstündögü kitabine. Arştın üstündögü kitabine menin ırayımım açuğumdu jеңди dep жазıp koydu. Bu birinci dalil. İkinci dalil Miraç. Miraç degeni Allah'ın dargöyüne kötörülүү деген söz. İmam Bukhari 7517. Jana Müslim'de 162 hadiste Anas bin Malik'ten rivayet kılıngan hadiste aytılışı boyunca Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Allah Taala özüne jibergen Burak degen atqa minip Baytul Maqdis'ke barıp, Yerusalim'ge barıp al jerdegi Aksa meçitinde 2 rekat namaz okuganın keyin ağa Cibril perişte kelgenin aytkan. Andan keyin Sümme araca bina ile sema dedi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Keyin Cibril bizdi alıp, biz degeni kim? Özü jana Burak. Burak at. Cibril üçü. Cibril bizdi alıp asmanga kötörüldü dedi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aytып берип атат Miraç okuyasın. Cibril bizdi alıp asmanga kötörüldü dedi. Anan ne oldu? Cibril Burak degen uçarat minген пайгамбарыбызды ээрчитип биринчи асманга жетет. Ал жерде Адам ата алейхисаламга жолугат. Андан ары көтөрүлүп экинчи асманга жетишет. Ал жерден аларды Иса менен Яхя алейхисаламдар күтүп алышат. Андан ары аларды 3-чү асманда Юсуф алейхисалам, 4-чү асманда İdris алейхисалам, 5-ci asmanda Harun aleyhisselam, 6-cı asmanda Musa aleyhisselam, 7-ci asmanda İbrahim aleyhisselamlar kütüp alışat. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Cibril menen Burak'ı minip kötörülüp barata. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem 7-ci asmanda gün sayın 70.000 perişte namaz okup başka kezek TV kala turgan Baytul Ma'mur degen periştelerden meçitin köröt. Demek 7. asmanda bir meçit var. Al meçitin adı Baytul Ma'mur. Al perişteler al meçitte namaz okuyup bir günde 70.000 perişte namaz okuganı kiret. Başka kezek TV. Ömürde bir jolu kezek diyet. Oşol Baytul Ma'murga namaz okuganга 70.000 perişte. Başka kezek değil. Bu degeni
Allah'ın perişteleri oşonçoluk köp. Dagı bir hadisler var. Her bir karış yerde, her bir törtendүү yerde degen nemeler var. Perişteler şunda jık jıyma. Periştelerin mekeni kayak? Asmanda. Oşol 7-nji asmanda Baytul Mamur degen periştelerin meçiti var. Oşonu aytkan Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Men 7-nji asmanda Baytul Mamur degen meçiti gördüm. Al periştelerin meçiti. Aga birden 70 ming perişte kiret. Namaz okup çıgat. Anan başka kezek tiyip. Emi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem 7-nji asmanda dagı Sidratul Muntaha degen daraktı körgөнүn aytkan. Ma'va degen beşikti de körgөнүn aytkan. Oşol jerde Allah Taala Peygamberimizga gün sayın 50 mal namaz okunup farz kılat. Bir günde senin ümmetlerine gününe 5 mal emes, 50 mal namaz. Bul milletni kabul alıp Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kayra düşüp jatkanda Musa aleyhisselam aytadi: "Ümmeting buga çydabayt. Rabbine kaytıp bar dagı, Rabbine kaytıp kötörülüp bar" degen söz de oşul. Peygamber düşüp kele jatıp Musa aleyhisselam'a joluktu. Rabbine kaytıp bar dagı jеңилдетүүсүн suran deyt. Barıp, suranıp 45 malga düşüret. Musa buga da çydabayt deyt. Rabbine kayt deyt. Oşentip barıp gelip oturup Rabbisinden suranıp oturup azaytıp Musa kayra jiberip akırı kança kalat? 5 mal namaz kılat. Oşonda Allah Taala Peygamberimizge ümmetingdin 5 mal namazın 10 есе köbeytip 50 mal okugandın soğun beremeyin deyt. Peygamberimizin özü dagı 5 maldan da azaytığını surangandan uyaldım dep jerge kaytıp düşüp kelet. Bul sahih hadiste Peygamberimizin 7 kavat asmandardın üstündögi Allah'tın dargöyüne barganı jana al zat menen pardanın ardından süйлөшкөнү açık jana түшүнүктүү tarzda aytıldı. Bu koşunca dalil katarı İbnül Kayyim Cavziyanın Zadul Ma'ad degen kitabı var. Oşo kitapta Abu Zar Gıfari degen sahabadan rivayet kılıngan mına bul sahih hadisi dagı keltirsek bolot. Abu Zar radıyallahu anhu Rasul sallallahu aleyhi ve sellem'den siz Rabbinizdi köre aldınız mı dep suraganda al nurdu kantip köre almak elem dep жооп berdi. Hadis alımdары bu nur Allah'ın pardasının nuru ekenin aytışkan. Demek oşol Miraç hadisinde Miraç degeni araca degen sözdün. Bu unday. Kötörüldü de araca degeni kötörüldü degen. Miraç degeni oşo Peygamberimizin 7-nji asmandardın üstüne çeyin kötörülüp barıp Allah Taala'ga jolugup 5 mal namazda alıp kaytıp kelgeni bu Miraç hadis. Buhari'de, Müslim'de. Anan kaytıp kelgende Abu Zar suragan eken de Allah'ını kördüңүz boşondu dese jok men Allah nur bolsa nurdu kantip köre almakmın degen. Demek Allah'ın özün Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem körgön emes. Pardanın ardından süйлөшкөн. Бирок süйлөшкөн Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Allah Taala bilen. Kayakta süйлөшөт? 7 kavat asmanların üstünde, 7 asmanların üstünde. Ana Allah'ın dargöyü degen söz var da. Ukansыңар mı? Allah'ın dargöyü dep aytılып эле келет. Allah'ın da dargöyünde kabul. Allah'ın dargöyü. Oşo Allah'ın dargöyüne bardı Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Oşol жерден kabul alıp geldi namazı. Allah Taala bilen süйлөштü. Pardanın arkasında. Siz Rabbinizdi kör aldınız mı degende men nurdu kantip görmökmün deydi. Allah'ın nuru bir nesege körüne turgan bolsa, sen taş talkanı çıkarı verdi o. Musa aleyhisselam Allah menden süйлөштü dep ayttık ko jana. Ya Allah, o Rabbi, maga bir körünçü jamalыңды bir köreyin dedi de. Musa aleyhisselam. Ana nişeme aytasың dedi. Jok, köngülüm tınçısın üçün bir jamalыңды köreyinçi dedi. Ana Allah Taala aytты. Lan tarani dedi. Meni bul dünyada köre albaysың dedi. Musa emas, hiç kim bul dünyada köre albayt.
Анан айтты, "О, тоону карап тур" dedi. Ар жактагы тоону карап тур. Мен ошо тоого көрүнөм dedi. Тоого көрүнөм, тажалли кылам дейт да. Ошондо көрүп, тоо эмне болсо анан көрөсүң дейт да. Тоого көрүнгөндө тоо күкүм болуп калды. Тоо күкүм болуп калды. Муса алейхиссалам вахарра сажиден дейт Куранда. Дароо жыгылып, саждага жыгылып, Алла мени кечир. Демек, Алланы бул дүйнөдө эч ким көрө алган эмес, көрө албайт дагы да кыяматка чейин. Бул дүйнөдө. Бирок суфилер көрө берет. Суфи машаяктары ошондой да, мен көтөрүлдүм, Алла менен бетме бет сүйлөштүм, сабактарды алып келдим. Мен ошо Алладын өзүнөн алган сабактарын силерге берип атам. Суфи машаяктарында боло берет бунысы. Аларды эржигендер ишенип кете берет. О, биздин шейхибиз Алла менен көрүшүп деп атат. Сабак алып келген дегенде ишенип кетиши керек. Мына Курандын аятына тикелей каршы келген нерселерге ишенип кетиши керек. Муса алейхиссалам көрө албады. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам көрө албады. Кантип бир азыркы замандагы же мурдарактагы бирөө көрө алат. Үчүнчү хадис. 7 кабат асмандын үстүндөгү өкүмдар. Ибн Жарир Табари. Бул киши ким? Ибн Жарир Табари тafsirçilerden aksakalı, tafsirçilerden imamı. Bardıq tafsirçiler kiyinki. İbn Tabari'den kiyinki tafsirçiler İbn Kasir bolovu, Suyuti bolovu, Kurtubi bolovu, kaysınsı bolsun Tabari'de mınday eken dep sılka berişet da. Bu kişi en imamı. Tafsirçinin en imamı kim? Tabari. İbn Carir Tabari Ahzab suresinin 27. ayetinin tafsirinde Peygamberimiz Allah Taala'nı 7 kavat asmandardın üstündeki ökümdar degenin aytkan. Bu söz kantip aytılıp kaldı. Tarixi mınday. Ahzab kazatında Medina'daki Banu Kurayza Yahudileri Müslümanlara karşı müşriklerge yardım beret. Keyin Allah'ın elçisi Yahudileri jazalayt jana Yahudilerin üstünden hüküm çıkarı üçün Sa'd ibn Muaz'dı ökül kıladı. Sa'd Yahudiler arasından Müslümanlara karşı soğuşkanlardı öldürүүгө, ayalların kun kılууга, jana mal mülkün sahabalardın bir bölügüne oljo kılıp alууга, sahabaların barlığını emes, bir bölügüne oljo kılıp alууга hüküm çıkarganda ke biröler bul hükümüge narazı boluşat. Sa'd'ın hükümüne narazı boluşat. Oşonda Allah'ın elçisi Sa'd'ın hükümün tuğra ekenini aytıp, aga karap mınday deydi. Laqad hakamta fihim bi hukmillahi min fawqi sab'ati arqi'atin. Sen ey Muaz alar jönündө 7 kavat asmandardın üstünөн kele turgan Allah'ın hükümü menen hüküm kıldың деген. Bunu kim aytып атат? Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтты. Бул хадисти имам Асқалани деген алым Бухариге шарх жазган Фатхул Бари деген китебинде келтирип мындай деп атат. Жогоруда өткөн Мухаммад ибн Салихтин риваятында бул хадис мындай таризде берилген. Sen бүгүн алардын арасында Аллахтын өкүмү менен өкүм кылдың. Аллах 7 кабат асмандардын үстүнөн туруп, ошол өкүм менен өкүм кылган. Сенин кылган өкүмүң дейт Усат, Аллахтын өкүмүндө эле дал, ошондой эле өкүм кылдың. Ошого дал келди деди да. Сен Аллахтын өкүмүнөн чыкканың жок. Берки протест кылган сахабалардын сөзүнө көңүл бурбай кое бер, сенин өкүмүң туура деди. Аллахтын 7 кабат асмандардын үстүнөн келген өкүмү дагы ошондой болмок деген да. Эми 4-нчү хадиске келели. Али разияллаху анху ар бир хадистер айтылып атканда аяттарды дагы сабабы нүзул деген бар да. Аят жөнүндө айтылса, сабабы нүзул ошол аяттын түшүүсүнүн себеби. Кайсыдыр бир окуяларга байланыштуу аят түшөт да. Аны сабабы нүзул дейт. Хадистер айтылганда деле эмне себептен айтылып калды деген бир себеп болот. Ошо себеби. Али разияллаху анху Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламга Йеменден чогулган зекеттерди жиберет.
kelgen mülktün arasında kiçinekey altın bar ele. Allah'ın elçisi al altındı İslamga жаңы ele kirgen 4 uruğunun 4 başçısına bölüp beredi. Antkeni munu menen alardın жүрөгүn İslamga dagы da jakындатууну, alar arkulu alardın elderin İslamga kızıktırууну kalagan ele. Bul kээ бир sahabalarga оор тиет жана biz kança жылдардан beri canımız menen malımız menen cihat kılıp жүрсөк, эми гана İslamga kirgen 4 adam bizden abzel bolup kettiби? Altındарды ошолорго бергидей дешип сөздөрдү айтышат. Зухуайсира деген бирөө келип, кээ бир риваяттарда пайгамбарыбыздын жакасынан кармап деген жери бар. Ey Muhammed, Allah'tan korsan bolot деп катуу тиет. Ошондо Аллахтын элчиси ачууланып мындай деген: Мага ишенбей жатасыңарбы? Мен асмандагы Аллахтын ишенген пайгамбары болом. Мага эртели кеч асман кабарлары келип турат. Asmandagы Allah maga işengende sizler işenbeysiңерби деп деген сөздү айтты. Дагы бир жолу кайталайбыз. Ушул сыяктуу аят хадистердеги Allah asmanda деген сөз Allah asman телосунун ичинде деген маани билдирбейт. Balkim Allah asmanlardın üstündögü arştın üstündö degen Allah'tın biyiklik, ululuk sıfatlarının manisi bildirir. 5. hadis. Allah kayakta. İmam Müslim Sahih-i Müslim'de Muaviye bin Hakam As-Sulami degen sahabanın okuyasını жазган. Анда айтылышы боюнча, ошол сахаба намаз окуп жатканда чүчкүрүп жиберген кишиге "Ярхамукаллах" дейт намазда. Дегенде жандагы сахабалар туура эмес кылдың деп маанидеги ишараны жасашат намазда. Намаздан кийин Муавия ушул маселени пайгамбарыбыздан сураганда, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям namaz bul tasbih, takbir jana Kur'an kıraatынан turgan ibadat. Aga insanın sözü aralaşkanı tuğra emes dep жооп берет. Demek namaz okup atıp bir ölçüşkürgene yarhamukallah deverdi. Namazda bu tuğra emes. Namazga adamın sözü aralaşmasın dedi de. Muaviye uçurdan faydalanıp Peygamberimizden dağı 4 suroğunu surap жооп alat. Keyin 4. surosunu algan жообуна mınday dep keyin eskiret. Menin bir kümüm var dedi. Uhud doğusu tarafta koylarımdı kaytarıp жүрüp, bir koydu karışkırga aldırıp jiberiptir. Men dağı adam balasımın, bardık adamlar siyaktуу kaygırıp, çoru kızga, kün kızga şapalak tartıp jiberdim. Bul işimdi Rasul sallallahu aleyhi ve sellem oor sanadı, ele andan çoru kızdı azat kılıp jibersem bolobу деп suradım. Allah'ın elçisi maga alıp gel sınap göreyim dedi. Alıp geldim. Rasul sallam anı sınap Allah kayakta деп suradı. Çoru kız asmanda деп жооп berdi. Anan Allah'ın elçisi men kimmen dediler. Siz Allah'ın elçisiz dedi. Anda Rasul sallam atikha fa innaha mu'mina. Ana azat kılıp jiber imanlı eken dedi. Bu hadis Sahih Müslim 537. hadis. Kebirölөр ушул hadiske жол тапканга аракет кылышат да. Бул hadis zaif. Андай мындай депчи. İmam Zahabi'den ошолорго эскертти. İmam Zahabi Ulu деген Allah'ın ululuğunun delilleri деген kitabında mınday dep eskertken. Bul hadis sahih. Anı Muslim dağı, Abu Davud, Nasai jana başka bir neçe imamlar hadis jinaklarında keltirişken jana kanday aytılgan bolsa dal özünдөй keyinkilerge ötkөрüşkön. Bunun manisi
кандай келген болса кейиnkilерге өткөрүшкөн дегендин маанisi салафу салихиндерден келген ушундай bir акыйдага байланыштуу эреже бар. Амирруха кама жаат. Ayat hadisler Allah'ın ısın sıfatları жөнүндөгү ayat hadisler kандай keldi Peygamberimizden, kандай tekstler menen keldi, oşondoy ötkөрө ber. Misal üçün mınal jerde Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem çoğru kızga Aynallah dedi. Allah kayakta dedi. Al asmanda dedi. Oşon dilip ötkörө ber de. Эмне десет, өзүнөн кийинкилерге өткөрүшкөн. Кандай болсо ошондой. Хадисти бурмалоо жана башка мааниге оодаруу менен хадис маанисине каяша айтышкан эмес мурдакылар. Биз дагы ушул пикирдебиз дейт. Ким гана болбосун, Аллах каякта деп сурала турган болсо, ал өзүнүн Аллах жараткан табиятынан келип чыгып, асманда деп жооп берет. Ушул сабакты ошто өткөнүбүздөн кийин бирөө сабактан кайтып кетип атып, жолдо бирөө токтотуптур. Машинасына чыгарып алыптыр. Ал акылы кирди чыкты экен да. Белгилүү эле адам экен ал, мындай эмне айтканын билбейт, акылы кирди чыкса да. Мындай жинди деп коебуз го. Жинди болуп бир жолу жана шыпырып алган эмес, бирок акылы кирди чыкты адам да, бала. Ошону отургузуп алып машинасына. Неме кылып да, сынап мынау немени? Хадисти сынап атат да. Хадисте айтып атат, бул адамдын табияты, Аллах асман деген адамдын табияты. Деп анан ошондон телефон жаап коюп дагы, кандайсың деп сүйлөп туруп, сага бир суроо берем. Суроо бериң деп. Аллах каякта десе. Мындай байкап алычы. Аллах асманда деп атат да. Сабак алган жок бирөөдөн. Акылы жок бала да. Бирок ошого суроо берсе, өзүнүн табияты менен айтат. Бул ад-дину табия деген. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям, дин бул табият деген да. Биздин жүрөгүбүзгө эгилген нерсе бул. Аллах асманда. Ошон үчүн Назарбаев дагы немелерин сөккөндө, бир немесиде өзүнүн министрлерин сөккөндө, асмандагы Аллах карап турат деп, эскертип атат да. Президенттер, башкалар, аларга ким айтты? Бул табият, адамдын жүрөгүндө бар нерсе. Асманга карап дуа кыласың, колуң асманга мындай кылып коесуң. Хабиб Нурмагомедов дайым эле мындай кылат го, өзү суфи болсо, туурабы? Суфи болушу мүмкүн, эми билбейм, анын акыйдасын го. Көбүрөөк Дагыстанда суфилер бар го. Алардын имамдары Аллах асманда деп айтса болбойт деп беришет, сабак беришет. Бирок мындай кылат да. Христиан болсун, башка болсун, мен эмес деп. Осондагы деп. Али биздин Тайсындагы, немеден чыккан. Нарындык бала бар го, мушкетибиз, ошентип мен эмес, мындай кылышат. Бирок аларга сабак бергенде Аллах асманда деп болбойт деп сабак беришет да, мисалы үчүн. Кээ бир дамлаларчы. Ошол дамлалардын алдында сабак алып жүргөн бир бала. Интеллигент бала да, ырчы бала. Ошолордун шагирти болот дагы, алар окутат. Алар окуса эмне дейт? Мынау Саудияны бүтүп келгендер, алар азгырып кетет силерди, Мединаны бүткөндөр, Макканы бүткөндөргө окубагыла деп үйрөтөт да. Алар силерди алдайт. Мисал үчүн Аллах фиссама деген хадистерде айтышат, ага ишенбе. Аллах асманда деп болбойт деп аябай куюп окуткан баягычы, баягы балага. Ошону окуган, кийин сөздөрдү сүйлөгөн ошол темада. Анан эле бир күнү бир көзүм түшүп калып да бир немегечи. Ошол баланын ырдаганыначы. Кыргыздар жөнүндө деп атат да. Алла тоонун мекендеген, Аллага жакын жайгашкан менин кыргызым депчи. Алла тоонун үстүндө жашайт, Аллага жакын жашайт деп ырдап атат да. Бул өзү каалабаган нерсе, табиятында бар нерсе тилине чыгып кетет да. Илхом мененчи. Болбосо окуганда алар тескерисин окуткан. Бирок ырдаганда жанагындай айтат да. Кыргыздар Алла тоонун башында жашайт, Аллага жакын жашайт.
Demek bul tabiat bul. Oşol çoğru kız dagı, janağı jindi bala dagı, prezidentler dagı İslamdan eşnesen düşünbegen, akidany bilbegen Allah asmanı dep söyleydi. Birok bul degeni Allah asmanın içinde degen emes, üstünde degen. Emi dagı bir hadis İmam Bukhari'nin Sahih kitabında Anas radıyallahu anhu'nun bunday degeni rivayet kılıngan Zeynep enemiz Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in ayallarından biri. Zeynep enemiz Peygamberin ayallarına özünün kündöştörünü bunday dep maktanatile. Silerdi Rasulullah'a üy bülöңөр, tuğan uğruğuңar üylöntkön. Ameni bolsa Allah Taala 7 kavat asmandardın üstünden turup üylöntken deydi. Al endi degeni. Zeynep binti Jahsh Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'nin jakın tuğanı bolganda. Avalarının kızlarından bolganda jakın. Birok özü Zayd ibn Harisa degen bir bakma balası bolgon, al kul bolgon tegi. Anan özünü bala kılıp bagıp algan. Allah Taala bakma bala atadan muras alады эле да. Ошол өкүмдү жокко чыгарыш керек эле. Bakma bala özünün balası bolboyt, balası emes деген өкүмдү шарият кылыш керек эле да. Анан Аллах Subhanahu Taala Kur'an'da ошо Zeynep'ka üylön деп эме кылган. Vahiy kılgan Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Zeynep'ka üylön деп. Ага чейин bir kıyla emeler bolgon. Anan Zeynep talagын bergen. Andan keyin Allah Subhanahu Taala Zeynep'ka üylön деп Kur'an'da ошол сөздөр бар, азыр келебиz. Allah öz айтып атат да Zeynep'ka üylön деп атат. Ошол Kur'andагы аят менен эле Zeynep enebizге üylөнгөн. Мындай нике кыйган эмес бирөө. Başka ayallarını valisi келет, valisiden сурайт, разысыңарбы, макулсуңарбы? Biz berебиz, макулбуз. Kalın ындай-мындай белек-селектер болуп атат. Бирок Zeynep enebизди Алла Таала берип атат пайгамбарыбызга. Эч тууган уругу же башкасы эмес. Ошону Zeynep enebиz мактанат башка күндөштөрүнөчү. Алар дагы ар ким өзүнүн бийиктигин айтып, мисалы, менин уруум мындай, андай деп мактанат да эми аялда. Десе, Zeynep enebиz мага тең келбейсиңер барыбыр дейт да. Силерди тууган уруңар үйлөнткөн Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям. Мени 7 кабат асмандардын үстүнөн Алла Таала үйлөнткөн деп атат. Ne дейт экен? Менин никемди асмандагы Аллах кыйган деп мактанат эле Zeynep enebиz. Чынында Аллахтын элчиси саллаллаху алейхи ва саллям Zeynep'ка махырсыз, никесиз жана адамдардан болгон көбөлөрсүз үйлөнгөн. Anken Allah Teala Kur'an'da zavvajnakaha деген ayet düşürgen. Ne? Biz seni Zeynep'ka üylödük dep ayetти düşürgen. Uşunu men Allah üylöp koygan Peygamber. Zeynep enebizge uşul ayet meni üylöp koydu. İbn Hajar Asqalani Bukhari'ge düşündürme iletinde yazılgan Fathul Bari деген kitabında Zeynep enebizin Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'ga mınday degen yazat. Meni sizge Rahman Allah Taala arştın üstünden turup üylöntü. Buların bardığı hadis. Buların bardığı bolgonda dagı sahih hadis da. Bizdin tokup algan nerse emes bu. Jogorda ötken hadislerin bardığı Allah Taala'nın ululuk, biyiktik, ulu degen sıfatına jana asmandardın üstündeki arştan da biyikte ekenine dalalat kılат. Birok bir sabaktın başında iskergen Cahim bin Safvan degen adaşkan alım. Allah Taala'nın bardık nesileden biyikte ekenin özünün filosofiyalыk pikirleri menen çetke kakkan kündөн baştap anın azgırık joluna erçigen taypalar köp çıktı. Alар azır biz tanışkan hadislerdeki Allah'tın biyiktigin bildirgen manileri çetke kagуу üçün bu hadisler Allah'tın 7 kavat asmandardın jana arşın üstünde ekenin bildirbeyt. Zeynep'tin nikesi 7 kavat asmandardın üstündeki takdir kitabı bolgon Lavhul Mahfuz'dagı ilim Kur'an'da жазылганына gana dalalat kılat deşet.
Жана ушул сөздөрү менен Аллахтын бийиктик сыпатын четке капкылары келет. Ошо Зайнаб энебиздин ушул хадисин жанагы мени Аллах Таала 7 кабат асмандардын үстүнөн туруп үйлөнтү деген хадисин алар түшүндүргөндө, жана каршы чыккандар түшүндүргөндө, жок бул Аллах жөнүндө эмес, бул 7 кабат асмандардын үстүндө деген бул Лаухул Махфузда айтып атат дешет да Зайнаб эне. Алланы айтпайт, Лаухул Махфузда айтып атат дешет. Макул. Макул. Бирок чындыктан качып кутулуу эч мүмкүн эмес. Алар Аллахтын аршта экенин четке какканы менен Лаухул Махфуздун 7 кабат асмандардын үстүндө аршта экенине иман келтиришет. Ушул ишенимдин өзү Аллахтын аршта экенине далил болот. Анткени Лаухул Махфуз Аллахтын алдында да. Аллах Таала айтат: "Ва индаху уммул китаб." Китептердин энеси Лаухул Махфуз Аллах Тааланын алдында. Эгер алар жок бул Аллахты айтпай атат, Лаухул Махфузда айтып атат десе дагы, Лаухул Махфуз каякта? 7 кабат асмандардын үстүндө, Аллахтын алдында. Дагы bir hadiste бул имам Термизидин Жамиу Сахих деп аталган хадисте жыйнаганда Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айткан, райымду адамдарга, мындай тегерегдей адамдарга, райым кылган адамдарга Рахман ырайым кылат. Силер жердегилерге ырайым кылгыла, ошондой силерге асмандагы зат ырайым кылат деп. Асмандагы бир кудайга сыйынган деген темадагы хадис. Ошол эле имам Термизи ошол эле хадисте жыйнагында Имран деген сахабада айткан хадисти жазган. Имран деген сахаба айткан хадисти жазган. Риваятта айтылышы боюнча Имрандын атасы Хусейн менен Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам мындайча сүйлөшкөн. Имран ибн Хусейн деген сахабадан риваят кылынат. Ал айтат да: "Менин атам Хусейн менен Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам мындай сүйлөштү" дейт. Расулуллах саллаллаху алейхи вассалам: "О Хусейн" дейт. Ал ким? Мушрик алышка. "Азыр сен канча кудайга сыйынып жатасың" десе, 7 кудайга сыйынатам дейт. Макка мушриктеринен бири да. Алардын 6-оосу жердеги кудайлар, бири асмандагы кудай дейт. Алардын кайсынысы сенин дуаларыңа жооп берип тилегиңди аткарат десе, асмандагысы деп атат. "О Хусейн, эгер исламга кирсең, сага пайда бере турган 2 ооз сөз үйрөтөт элем" дейт. Ошондон кийин Хусейн исламды кабыл алып, пайгамбарыбызга келет жана "О Аллахтын элчиси, мага вада кылган 2 сөздү үйрөтүңүз" дегенде, ага Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам мынабу дуаны үйрөтөт. "О Аллахым, мени туура жолго башта жана нафсимдин жамандыгынан сакта" деген сөздү үйрөтөт. Ошондо Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам Хусейн менен сүйлөшүп атканда айтып атпайбы? Кайсынысы тилегиңе жооп берет десе, асмандагысы деп атат да. Ошондо эгер Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам Аллах асманда деп болбойт, андай дебе деп аны кагып бериш керек эле. Бирок такрир кылды, такрир дегени унчукпай сүйлөшүп кетти. Дагы уландысы хадис аягына чейин жеткирип койсуңар. Кийинки хадиске өтөбүз. Зикир majlisinin fazileti деген хадис. Бул хадисте дагы Аллах Субхана Тааланын бийиктигинин далили бар. Бухари жана Муслимде Абу Хурайра разияллаху анхудан төмөндөгү хадис риваят кылынган. Расул саллаллаху алейхи вассалам айтты: Аллахтын сайяра периштелери бар дейт. Сайяра дегени аламды айланып кезип жүрүүчү периштелери бар, улук периштелери бар. Алар каерде Аллахты эстеген мажлистер болгонун издеп жүрүшөт. Жана эгер тапса, ал мажлистеги адамдардын катарына отуруп, мына катарында периштелер турат иншалла. Бири-бирин канаттары менен ороп алышат. Сайяра периштелер унчалык көп келгендиктен дүйнө асманына чейин каптап кетишет. Качан мажлистеги адамдар тараганда, алар дагы асманга Алланын даргөйүнө көтөрүлүп барышат.
ошондо улук кудуреттүү Аллах өзү билип турса да, алардан кайдан келдиңер деп сурайт. Жердеги сага тасбих, такбир, тахлил айткан, сени мактаган, сага дуа менен кайрылган, илим окуган пенделериңдин алдынан келди дешет. Периштелер алар мага дуа кылганда эмнелерди сурашты дейт. Аллах Таала айтат. Эмнелер сурашты дейт. Бейишиңди сурашты дейт. Алар менин бейишимди көрдү беле десе, жок я Рабби дейт. Бейишимди көргөндө эмне кылышмак дейт. Тозогуңдан куткарууну сурашмак дейт. Алар менин тозогумду көрдү беле? Жок о Рабби. Тозогумду көргөндө эмне кылышмак? Күнөөлөрүн кечирилишиңди сурашмак. Дегенде Аллах Субхана Таала, мен аларды кечирдим, жана сураган нерселерин беремин, куткарууну сураган азаптан дагы куткарамын дейт. О Рабби, паланча деген өтө күнөөкөр пендең дагы алардын арасында бар болчу. Өтүп бара жатып эле кошулуп отура калган экен. Аны да кечирдим. Анткени ал мажлисте отурган коом менен отургандар дагы бактысыз болбойт. Илимдин абзелдеги илим мажлистеринин фазилети ушундай. Периштелер менен катарлашып турабыз иншалла. Не только катарлаша, орусча айтканда. Алар келип, жыйналып, дүйнө асманына чейин чыгып кетет. Бир илим мажлиси үчүн ошончо периште келип атат. Анан биз тарап кеткенибизде, илим сабагыбызды бүтүрүп, эми бул зикир да. Илим зикир да. Алланы эстеп атабыз да. Алла жөнүндө сүйлөшүп атабыз да. Биз кеткенде периштелер дагы асманга кетет деп атат. Асманга көтөрүлүп кетет деп атат. Асманга көтөрүлүп алып Алла Таала менен сүйлөшүп атат. Хадис. Анан дагы бир хадис. Апарып экен. Дагы бирөө бар экен, Тафсиру Жалалайн деген тафсир бар. Ошол тафсирдин эки авторунун бири Жалалидин Суюти Ад-Дуррул Мансур деген чачылган берметтер деген тафсир китебинде Анбия сүрөсүнүн 68, 69, 70 аяттарынын түшүндүрмөсү үчүн мындай хадисти келтирген. Абу Хурайра разıyallahu anhu'dan rivayet. Rasul sallallahu aleyhi ve sellem aytты. İbrahim aleyhisselam manjanik менен отко ыргытылган учурда İbrahim aleyhisselamды отко ыргытканда катапульта менен ыргыткан, Эмнеге? Себеби ошончолук жанагы оттун ысыгы күчтүү болгон да, табы. Жакындан ыргытса күйдүрө берет эле. Ушунчалык улуу от алыстан манжаник катапульта менен ыргытып атат Ибрахим алейхисаламды отко. Мушриктер. Ошондо Ибрахим алейхисалам катапульта менен ыргытканда абада кетип атып, Аллага кайрылып атат. Отко учуп кетип атат да. Аллага кайрылып, "О Аллахым" дейт. Асманда сен жалгызсың. Асманда сен жалгызсың. А мен болсо жерде сага ибадат кылган жалгыз пендеңмин. Асманда сен жалгызсың, жерде мен жалгыз тавхидчимин деп атат. Себеби ошол коомдо бардыгы мушрик, бир гана Ибрахим алейхисалам тавхидчи эле да. Алланын өзүнө сыйынган. Мына ошол Ибрахим алейхисаламды мисал кылып айтышат. Үммөт деген үммөт. Bir adam dagы ümmет болот дейт. Ал Ибрахим алейхисалам. Бирөө айтат го, бүткүл дүйнөдө ушунча биз көппүз дешет го. Биз мүмкүн эмес адашыбыз дейт. Бирок чындык адамдын көптүгүнө же башка карабайт да. Чындыкты бир адам кармадыбы, ошол адам үммет болот дейт да. Ошол адам чындык болот. İbrahim aleyhisselam Allah'a aytadi, asmanda sen жалгызсың. Биздин сөзүбүз эмес бул. İbrahim aleyhisselamдын сөзү. Ал ким? Бардык пайгамбарлардын атасы.
riya amallar Allah'a көтерілбейді. Amallar өзі Allah'a көтеріліш керек. Biz ne için amel kılavuz? Allah'a көтеріліш için. Emi riya amallar көтерілбейді. İmam Zahabi Arş degen kitabında 63. nomür menen tömündeki hadisni keltirdi. Abu Hurayra'dan rivayet Rasul sallallahu aleyhi ve sellem aytdı, Allah Teala aytadi, men şirki amallarga muhtaç emasmin, maga riya amallarından eş nese kötörülüp kelbeydi. Riya emne? Riya koca görsün, el görsün, el okusun, Allah için emas, biröler görsün için kılıngan amal. Allah Teala aytadi, başka amallar maga kötörülüp kelet, riya kötörülüp kelbeydi. Emi Allah özünün biyikte ekenin ant içip aytadi. Allah özü aytadi. Jalaleddin Suyuti Ad-Durrul Mansur fi tafsiri bil Ma'sur degen tafsir kitabında Ra'd suresinin 11. ayetinde düşündürme berip jatıp tömönkü kudsi hadisni keltirgen. Kudsi hadis degeni ne? Kudsi hadis Allah'ın sözü Peygamber'in tilimen aytılıyor. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Allah aytdı deb aytadi. Kur'an ayatları bu ayat. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in sözleri hadis. Ökönün ortasında kudsi hadis var. Kudsi hadis özü Peygamber'in hadisi. Birok anı Allah aytdı deb Allah'tan bayandap durup aytkan hadisde kudsi hadis deydi. Oşonda Ali radıyallahu anhudan rivayet Rasul sallallahu aleyhi ve sellem Rabbisinden rivayet kılıp bunday dedi. Allah Teala aytadi. Men özümdün kudretime, ululuğuma, jana öz arşımdın üstüne kötörülgönümü ant içip aytamın. Kaysı bir ayıl, je üy bülönün jaşoçuları, je talada жүрген bir kişi, men jaman körgön күнөө işlerdi jasagandan keyin, anısından tooba kılıp kaytıp, maga moyun sunup, men sүйген salih amaldарды jasay başlasa, men dağı alardı özleri jaman körgön azabından жақсы көрө турган ырайым тарапка буруп жиберем. Ошондой эле кайсы бир айыл, же үй бүлөнүн жашоочулары, же талада жүргөн бир киши, мен жақсы көргөн салих сооп иштерди жасагандан кийин анысынан кайтып, мен жаман көргөн күнөө амалдарды жасай баштаса, мен дагы аларды өздөрү жақсы көргөн ырайымымдан жаман көргөн ачуум тарапка буруп жиберемин деп Allah Teala ушул кыла турган ишин эмне деп айтып атат? Ант ичип айтып атат. Өзүмдүн кудуретиме ант ичип айтам деп атат. Улуулугума ант ичип айтам. Жана өз аршымдын үстүнө көтөрүлгөнүмө ант ичип айтам. Муну ким жазып атат? Jalaleddin Suyuti. Jalaleddin Suyuti kim? Бүткүл мынау Orta Азия элдерине özünün tafsiri menen belgili bolgan adam. Emi biz Allah subhanahu wa ta'ala'nın asmanların üstündeki arşın üstünde degen ayatlarda okuduk. Ayatlardan dalilleri okuduk, sürelerden. Hadislerden okuduk. Emi sahabalarga kezek keldireriz da. Kezekti sahabalarga bereriz. Allah ne degen? Sahabalardan Allah asmanda degen sözlerini delildir. Birinci Abu Bakr Sıddık'tan başlayız. Sebebi Abu Bakr Sıddık sahabaların en abzeli de. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ne degen? Abu Bakr Sıddık jönündө dünyödөгү бардык адамдардын иманы bir таразанын bir жагына коюлса дейт. Abu Bakr'dын иманы bir жагына коюлса, Abu Bakr'dын иманы басып кетет. Kança sahabat, kança tabiin, kança alım, kança öttü de bardığının imanı bir tarazanın bir jagına koyulsa, Abu Bakr'dın imanı bir jagına koyulsa, Abu Bakr'dagı basıp ketip otat. Ошол Abu Bakr Sıddık radıyallahu anhu emne dep otat. İmam Bukhari tarih kitabında yazar. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ölgön günü Abu Bakr radıyallahu anhu elge mınday dep kayırlı jasadı. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ölgön günü Umar ne kıldı? Kılıcını götürüp alıp kim peygamber öldü dese başını kıya çabamı dep жүрдü mü? Elde korktu.
ölbeyt dedi. Abu Bakr radıyallahu anh gelip de anı tınçıtıp Kur'an'daki ayetleri okup buradagılar da ölgön sen de ölüksün degen Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Allah'tan aytkan sözlerini ayetleri okutup inandırıp Umar'ı toktotup anan eliye kayrıldı da kim Muhammed'ga ibadet kılgan bolsa emi Muhammed öldü dedi. Al emi kim asmandağı Allah'a ibadet kıla turgan bolsa al türü hiç kaçan ölbeydi dedi. Kim aytты? Abu Bakr aytты. Bizdi jaman körbeş керек de biz bunu bu sözü aytасыз. Biz ayatты aytабыз, Peygamber'in hadisini okuyuz, Abu Bakr'ın sözünü aytабыз. Emi Allah asmanda degenler kafir degenler var. Hüküm çıkarganlar var da müştehitler. Allah asmanda degenler kafir bolat degenler var. Abu Bakr Sıddık radıyallahu anhu aytdı bu sözde. Anan kantip bul kafir bolup kalat. Dagı bir kaytalayız Allah asmanda degenin ne? Üstünde degen. Üstünde degen o. Arşın üstünde degen. Asmanın içinde degen. Sallallahu teala aleyhi ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Elhamdülillahi rabbil âlemin.